Goedemiddag volgers, goedemiddag. Goedemiddag Red Suriname. Het is al bijna 5 uur, 2 voor, maar goed. Ik had aangegeven 5 uur te beginnen, maar Isabel op Misrana Poco, dus even een beetje Surinaams muziek. Paramang! Paramang, paramang, para uma. Para is de laatste dag in de picture. En eindelijk worden een paar paranen wakker. Want para is met 2 zetels gekomen. Dankzij Patrick Kensenhuis. En wat ik over Patrick Kensenhuis. En wat ik over para. Lek van mij Taigono. Maar voordat ik naar Patrick Kensenhuis ga. Want daar ga ik mee beginnen. Dan misschien mi poti wat ik over Patrick Kensenhuis. Voor je aan Patrick Kensenhuis zei verkavel. Dan zei ser oso
Nanga sa de bisa ng olo fraude sani baya. Dis na Patrick Kensenhuis, DNA-kandidaat. Toen van de NPS en nu van de NDP. Omdat men verduidelijk aan die zie. Want ik kies een lo app. Dat jongen na over een grondtory. Want ik ama nak mi money na. Ana over een Patrick Kensenhuis. Dat die mensen. Dit ego over Patrick Kensenhuis. DNA-kandidaat. Nu van de NDP. Over een man dat mo abe. Wat temi betagi Patrick Kensenhuis bepaalde sani. Dan matak yung libas sani sabi to kroy ya lada ding en furuma sabi tak wis mina da NDP oser aman tami mati. Boom furuf ding betaki Patrick na mi 2 maand ja klopt. Dan moet je want je historia. Mensen. De NDP zei bla bla bla. Sa kolek helikopter. Sa de play NDP'ers. Want wama piki me toe. Ama is dan tapa tweede rij voor NDP te vergader. Baba Ali. Wama baywa na nga. Wala nga barba nga 12 ban. Maar ik weet apa barba. Meneer Barba Ali, u bent een helikopter en de NDP. Want u hebt wat gezegd dat ik limbo wil spelen. Wel, limbo kan, ik kan geen limbo spelen en limbo kan geen nankusi spelen. Kom je verduidelijk dat jaren, Baba Ali? En if you want takangami, isape melibi latur 2. Ino klets pe je tang, de pikisan nam tapu. Want you know what? There's a loco zona tweede rij. Mami, shut up. Me onderzoek je toe. Dus te je klets. Te je pot comments. Sap se je taki. Wat no chari schrijf kona mi ayara. Oké. Go informees van mi. Fosi ko taksan. Tak me play lembo na nga takwalo. Nonsense. Me gedrag mi schrijfi. Omdat smai tak. Bigi smai tak nga mi. Tak roy lid de man no pikisa no chocolade mars ding no pitche lang nga bami ding nga chomen nga moksalisi dus no tak sani say no sabi want je play NDP Baba Ali era no make me put your photo tap my page that makes me laugh you want je weet niets van de NDP maar goed. Ik ga terug naar Patrick Kensenhuis. Dat voor verduidelijke mensen. En op Patrick Kensenhuis er, zou je denken. Dit na DNA lid. Dat sabi. Petje. We karama. Me karama petje. Na kusinga petje op een historie. Daarom op bespreken. De NDP is voor para. O arquibosa mo tegutide. Wan petje aan een takman. Pet, ala day me fatanga man. Nuan day nep sa me fatanga man. Petje ne taki mensen. Kom je tegen ons aan. Op de NDP winnie 2010. Da uno bedeso. Salig. Amano demoro yung. Pamana bede mi bo taksa moro makut. Ano demoro. Lesje artist. Leslie artist. Nangaman mi bebu. Dan kon leer sabu moro bo want Patrick bedeka ba heuvel agwe. Kom ik het gunu. En de peers heuvel amagwe. Ama no takito. Heuvel amagwe. Dat sabi. Dat onderzoek zei de. 2010 artist Leslie Salig Manfred Spekkie
Patrick Kensenhuis, nanga Hugo Yabini, asobe waka. Jaso la tour 2, ano 1 jaar, ano 2 jaar, want 2 jaar, us don brainstorm. Toen was Patrick NPS'er. Daarom heb ik bepaalde leiders. When you black, you black. Je want kuli blaka. Wat blaka maar blaka. Wat probleem, yo. Als ze de kar blaka, dan moet ik me kwalijk toch. Niet allemaal hoor, want toen moet ik me kwalijk. Maar goed. Utaka Patrick. Ubigi wakata pa veld. Leslie, Hugo Yabini, mijn persoon, naar Patrick Kensenhuis. Ubouw band dape op. Do bigi waka, brokopondo, para. Hugo Yabini dali bete, Patrick ka aksen. Hugo no dasrana. Hij kon, unaspa. Hugo hij kon toe. Hugo Yabini komt terug. Uno lek brada, uno las bribitok. Daarom op bepaalde NDP'ers. We play NDP'ers. We go so to sma toch. We go so to sma. Dan mga Patrick ubigi waka. Dan mga bigi duwan to san ginesma. Want hij mijn karama overloper. Tenminste is hij geen sapoen. En ook geen cheaten. En ook geen vanaf die keer in hem baka. Om je nou onthouden de overlopers. Nee jongen. Huh? Maar goed. Dat we gaan Patrick. Dat Patrick strategisch in omdoen. Ga niet overlopen, brada. If des mafi dorpu wani na para wani u abragwa soort partij. Make them dat actie. Make them dat jiwa grani na a second fu abra. No do that, brada. Ama setentori. Ama takare para man. Ama badang. Wat NPS ook met hem afrekenen. Dat mag ook gezegd worden. Die informatie had hij. Daarom taki. Tono sa politiek. Teshi bepaalde zijn skoifi. Want misschien NPS baka. Onop taksan zomaar. Politiek is mooi. Maar toen maar bigi zaak je foto. Dat sabi. Patrick ka NDP. Dan gaan Patrick. Patrick Winnie. Patrick win totaal. Mina taka verkiezing is a vorige verkiezing. Wat heeft Patrick gehad? Hoe heeft Patrick zijn yokas van me hoor ala de yoka? Wat a wini toch? Tu zetel baga. A wini. If we be ondersteunen maar aan de kom. De eerste periode am sawan sot fasi. Takangan esma. Ja toch? Want trama be ganga kofru money. $300,000. $200,000 tak abra. Witak Patrick no duboy. Voor een hele leven lang ben je getekend. Liba san libi pinamang. Down to earth. Asanto make you grow, asanto make you tang. Think about your children and your future. Aksama. Aksi Patrick F. Melley. De man sa Patrick Kensenhuis o aksen sam tegen altijd. Als we gaan buitenland met teto. Tidena day. Ama kona nga tusitas baka. Brada. Paramang. Kom juatori. Kom juatori. Ala sa mino tagja. Usatag me kapara tuto. Paramang usap mito. Usaps manami.
Wat heeft Patrick Kenselhuis voor parana gehad? U begin met een lijst. Ano de fotomate kalasani? Patrick ego deal, ala so deal. De mai dry scenario gi Patrick. Een paar kapitalisten. E ora hoor. Ja, maar kom de noord hoor. De mafia kisroko dape, de mafia kisroko na sanderei. Paracha drie zetel kom. De beloven matak. Je gaat sanderei posten invullen. Je gaat daar invullen. Zo larikoek. Mi tega matu. Tak de masina. De mas erg molo labaria. De mana saya deal. Aksi Patrick no. Maar Patrick ne taki toch. Paramang, Patrick ne taki. Patrick ne taki. Paramang ko on, falek on te tangano de on te vrede, maar de man stem je Patrick. Is opzij de mensen. Zo lees Patrick na money. Ik zou me om een hoor van salaris over. Mi kan tell you na. Amanami body. U mag sabiti de. Daarom te mijn shama jamu fodoro de mate yo. Sama eko klets ja yo. Sama eko lol ja. Mita yo libama manami mati brada. Politiek. Mati na mati. Yap trauma de gers mati. Wabe apon tuto. Ama gwa mantra tok mo jua fo jadala. Ama be play mati tuto. Chana ma gwa brashong. Wan mantra cancel wan deal van mana away. Maar Patrick Tami mati. Dat de moest straffen me af. Omdat hij mij takangan na kusing. May yara tuto. Para man, amanoko, anaboko tapaleis. Afrikise disi, me tego no. Anaboko tapaleis strefi. Aso me te meta eda pakira be almeara. Da je wa helder zinde in NDP. Nang masa ay mek radiator. Dat is saga man. Wat de wango potwang Hanenberg of wat Kippenberg. Nang kamiran volgens mij of Ramikan of Karasma. Maar a helder zinder ay tegi papa. Usas ma mekhal papa to. Usas ma mekhal papa to. Dego solta man. De mai solto Patrick Kenselhuis man. Wan nomo helder ziende. Usas ma metax man helder ziende. Helder ziende na mama se mek radiator jawa presa industrie weg. Na nga helder ziende to. Ama wel wat toppie. A sloten de karama no. Next sloten no. Sroto. Of na door. Ik heb wel Kenneth Sloten mee denk dat mijn karama era. Kenneth Sloten ay. Nomo de wapot tu kandidaat. Wel jere no. Mi sorgu takanok de konok de no koera. Unaf tak next. Daarom mi tak in op de programma mi. Mo sorry sana scenario papa. Papa de masa ko so to mi na Patrick. Na de dagumaniri di swabi ina libito. Lobi so to man. Lukbong sa do. Lukbong boy. A scenario sa mi de basic. Te kilo ko papa. Ay you leer me era pa. I forgiti. You leer me. Ate taki me arkitok. Ik heb altijd geluisterd naar jouw wijze woorden. De trasa mi no te keer. Maar scenario voor. Ala de duizend scenario voor mi te kiyo. Dat mi no vergeet nooit in mi libi. Maar de man zei arki zei zo toe man toch. De bijdrage naar Patrick was 0. Toch amacha tu zetel jono. Luko me money ulas ala sei. We sabi toch. Ulas o me money. Maar Patrick Kenselhuis komt op eigen kracht. Op chip pakket Saudi. De 100.000 zou trouwen naar komen wijnen. De 100.000 zou trouwen naar Nikeri. Dan de miljoen. Want to bereiken trama mo po ik percelo hoor.
Amatro a gado, o Jun 3 zetel. Maar Mars a Jun 3 zetel. Duki bij Letty. Chepoti Patrick. Ulibamang. Ulibamang. Amane taki, ma mio taki no. Bufur matak sede me tak no. No na tef taki. Red Suriname, mo soru no. Papa, Red Suriname mo soru no. Abba weekend isi, Red Suriname. Teki ay lukus opsa. Tek grongay prati mensen. Over Patrick kan ik de hele dag praten hoor. Maar goed. Isa me besluit teki na para mensen. Sa Patrick no sabi. No a grontore taki. Da mi breed taki mevrouw Sanchez. Ata sap mi boom. Ano ti do sabu serevito. Tak mevrouw Sanchez, in piki desmati fina sap mi. E fina sap na kusin Sanchez, in piki mi. En teide pem space sap mi tu era. Mi breed tak mevrouw Sanchez opo. Mevrouw Sanchez, mi na bewan kong. Want dadelijk iboyere, na kusin kan een stukken. Wel mevrouw Sanchez, sa de doen een parasma, me arke emotioneel, en mi saptak yu egogi para, ano tideye fetanga de parasma. Ano tideye feti, giden potisma, na de 60% die we osso drapen. Er is niets voor para gedaan, mevrouw Sanchez. Ik heb u vaker gezegd. Isab tobe wakanga Leslie na, isabeta toch? Isabeta toch? Isa van lesje bij barba toch? Mi tak one day konta kan natuur o mek mi taki boy. Lesje no demoro. Dat Teresa ma beri. De shi ala de cobras neki. Wa mi geisti free hey e luku ding. Mi geisti e free luku hoy. Voor de hoigri man. De hoigri man. Lesje. Des neki. Sa so to you. Mevrouw Sanchez. Isabeta. Da mi geiste free luku de man. Tak luku de labaria. A diswe kar libisma. A diswe kar mati. A boy de na verdriet moro voeren. Maar goed. Mevrouw Sanchez, ik vind waite. Welkom bij die tagi no. Is je de mate kwam grond van ondernemer bakam paramato. Ik kan een onderzoek. Er zijn gronden uitgegeven zonder onderzoek van grondinspectie. Aforu oso. Akaya weti foru. Voor ROGB. No atron directeur voor Gles. Onze forum heeft gronden uitgegeven zonder grondinspectie, zonder onderzoeksrapport van de DC. Mine ben op een mimofo. Want net zo de best zo to me, tak me prat grong, me tek money grong, tijdens voor demon, nanga somo hajo. Wel, somo hajo tek grong. Goluko me grong, ome stichtingen, mevrouw Sanchez, nanga yume taki para. De para chief doti para, met takauno. Met takauno. Unom libay so. Unom libay so. Ugo onderzoek para mensen. Chief dotief para. Ugo onderzoek om een grok even uit. Dat je ziet om een grok even uit. Go shifa de grok even uit. Mino go dipete. En voor fight ding.
Desmaf para metegunu. A moi pisi po ben set kong. Mi sap fa pisi era. Piste mi chasan yon. Mi ati bigi crayon. Mi ate crayon. Tak chief doti para. No man kiswa pis doti. They want tegi mi. Tak NDP konjo up. No want tu capital less size don apen na kabinet. No want tu para wires. Sako ina partay. Chief dotif para. Kujaso. Me bro pa kakandra. Tap de nev de stek te no no de. Para man. Usape para libare. Usabu konfo. Tek deneng. Gua para liba. Usapsot para liba. Minokawa. Alamago mek mesprek fa para liba. Usapo bigi bon dape. Tek bigi bon. De spikri. De bigi wan fa broki. Do gona bon. Do kardeneng. Wan paras mau tranga. Uno sabu obia. De sansay charun dape. No mek foto man kon dape. De grappa maker sade dape na kabinet. No mek de kon dape. En if uno sap do eu karmi. The biggest maf mi. Sap sadem do. U sap tu. Uno libenso. Metay gutide. Dise ko tum si fara. Para heeft niets gehad. En toch zijn jullie zo duidelijk. Hoi, smano wees maar er ja no there. Ik kan probeer die stoot. Sap zo je doe. If un fight ko fight para man. Mi de. U sap me. U sap me. Me beguno mensen. Para man uno libenso. Mevrouw Sanchez, u werkt daar bij de DC of PD daar bij secretaris volgens mij. Ga onderzoeken. Want no, de man vindt dat je fight NDP, in een fight NDP. Misa fayude. En de vindt dat je fight NDP, mek den yami Mars chocolade. Ik ga tegen, mi o tegen in a span. You fight Godoro. Wat dis no kan. En me ko fight aan ayu. Wat aan het tide we fight. Patrick en het taki. Dan ondersteunt Patrick. En if Patrick moest gwe, dan ook gwe. Maar meka ko in belang voor een paragemeenschap. Altijd mee tegen. Ik kan accent. Er is niets gedaan voor para. Ik blijf het zeggen. En ik heb het ook vaker gezegd. Met dat Patrick, waarin sta je op? Om deze grappenmakers te zeggen. Wat zou dat betekenen voor para? Op een para free zone. Wat grappenmaakster, directeur. Huh? Wat sikisma. Gewoon een torpeder para free zone. Alla en moet je ja voor de snee teken voor voetjin. Patrick Kensenhuis kan erover praten bij Dilanga Desmaf Matakba. Sasa 70 ondernemers boko podja. Gikari kom. Kom jo moratori. Mga Patrick be bezig nga drisani. Para free zone. Biologisch telen. Yung lip mantra era, mi sabi no ate era bas, minagbangay alfifi no ate de. Ik geef je aan tot aan mijn vrienden, zoals mijn app jama, no ate ede, matsa na nga mantra no spa. A biologisch telen, de man saboteur, omdat na kusina nga Patrick de. Para frison, na kusina nga Patrick de.
U kan een investeerder, mga Patrick Kuisenhuis Holland go taka de investeerder. Diaspora para mga Patrick Kuisenhuis bewa die Holland. Aksu akse. Er is niets van geworden. Waarom? Sabotage. Ano ma boy no mag grow. Aboy no mag rewa bu auto. Aboy no mag wakay wapching netjes. De mo shima fo de mo shimi na antal mafuno. De me brokono o de no ma bayuno. De no ma bayuno. Yamatak de bigis may tak minaptak ba pala sa inyo mo. Minamak chocolate marcha nga de sa hati. May wa antal de mayo. We siki. Da no we potwas ba wa kakaforo, wa osoforo, e prat papira. Papa may tak na podium to. Anak Carmine, manami abe badul. Tak me prat papira. Wel somo hajo te grong. Ugo lukus ma te gronu. Tap omes thuise stichtingen. Ga jullie na, mensen, omes stichting oppo, sinds NDP ko esma op de stichting. Ugo luku. Heren na mensen. Ik kies wel een app Jafus maar goed. Gaat namelijk over LVV, maar ik heb het niet over LVV vandaag. Dus mensen van Para, u ondersteunt Patrick. Omdat Patrick Lukunu. Maar no, de NDP'ers hebben, kom ik tegen dat. Ano NDP money, na sponsoring money, voor de mati voor Patrick Kuisenhuis. Na salaris voor Patrick Kuisenhuis, zo is amaboy na money. Dede ay pai, date pai, buku ay pai. Me kataki to. Anja de consolis ko tek money to. Na Patrick ay gides ma money yo. Na Patrick me yo salaris claro yo roy. Asa data mai tegi mi to. Dus uno denki. Dus me Patrick moet goed gaan nadenken wat hij doet. Want sadendanga pa is niet makkelijk. Paramang. Majaso. Majaso, maamaja. Achocho. No make de foto man sa tek onterecht grong. No de voor de poti paramang. Wat ala sot seti boko para seti. O men makanga walo sani. U fet you letier. Uno frede de man. En een nieuw minister kom. U bondrus refi. U bondrus refi. Paramang. Do gona nieuw minister disi. Say kom. Ta esta leer no wakti langa. Want die percelen zijn onterecht uitgegeven. Onterecht, misabi. En dan heb ik afkati juno. Mevrouw Sanchez is op mijn nummer. Misap van systeem voor grond en gideruit. At de grond voor para, wat aantal geven onterecht uit. En als je gaat rechter, dan met onderbouwing, die afkati samoteki, van grond en gegeven uit. En sana procedure. Misaba systeem. Te minister disgue nanga directeur. Da een nieuw minister nanga directeur. Red Suriname. O actie wan lijst
de grond ze geven uit naar para. Mensen para was kreki. Para brokopondo was kreki. Dan go onderzoeksmap de stichting aan de NV. Onvoorstelbaar. De wiswasman sa paskiola mi altijd aan mi tek om met 1000 gron. Tanga no we sukuf gron sam teki. Mi buy gron met tegu altijd. Wala malago suku. Wat papa potuno. Tak om met gron mi teki. Era no me libi wali si era. Mo dede wali si. Mi no kanga gron, mi no guanga gron. Mi buy gron gi ala mi chingba. Mi e buy gron. A gron sa mi be aksi. Mi kisef demon. U tekeng. Wana para fu patua fabrik. Watu ko patua kasaba fabrik dape. Mom tegires masa fura idee fura idee dat fa kasaba fabrik. Wata hersan sasi so meki. Nanga money so furu. Tegre ma elat. Nanga gron so tek fumi na Livorno. Na pene bleke sware fabrik. Ko dara mi chara her machine para kwa Vietnam. Daar dape mi tasty bruine bonen meki, mi tasty dopeta meki, mi groepe se emek dape. Na unu Samsudin met taking. Pur agrong fu nadek food industry. Lux maji dilap sarju. Met take gewoon. Tape NV apote. Daar mine vrede fu taki. Na Soutan. Na Soude. Utek ala de grote ude de usa chare na wek na se nga sarwa uday na nga sani. Mino gwanga grong. Mine fet gi grot tapsa mi shali big ba. Me teguro. Mina ondernemerschap. Trouwens tek grof serie. Mevrouw Sanchez met takanga wat you na trekker no no de. No frede de ras. If ya afkati van odo mi sabasi Steve trekken in. No one grong kan get het binnen 1 day 3 day. Ane bestaan. Zonder grondinspectie, zonder advies van DC. Ano kang, ano bestaan. Na fufuro. A oso furu, na stichting, na smafa stichting, zoiets als smafa stichting, ana eigenaar. Sap dat toe. Sap dat toe. De mij gebruiksma, daarom met tegono, paramang, dan moet tapu. Maluku ja. Isi jato. Isi fa para e krei to. Isi fa de para che krei. Mi broma blaka kandra. Desmasa tek de grong. Nanga desmasa teken ja grong. Luku ja mensa. Parasma. Luku ja. Mina sabi fumashi. Luku fa para chekri. Luku fa para smai pina. Dat tidena day. Desmana leti. Dara mi tekanam ter mi sap sami abi mi sap de bigis masam abi. Mi broma blaka kandra fugi uno. Ana desmasa kis de grona. Betre ugo chare grogo pakaki desma para. Want tapa grond no ama wisu stere no ama no kabreka grond. Lek fami te yu amam. Ama bayo osof mi. Tap failing. Omdat lanti no pa mi wa atal osof mi seri. Mi tap unu no libina oso. Go look at the libina oso. Mi sap sa mi cha mi sap sa bigis mai du jimi. Mi teke persole tap mi strefi. Shakandra sa me bro ja. A konfu na ja. Me brometa o tapu. A directeur yu aplegi ROGB. Je tron directeur vergeles. Me broma jaja. Giresma de grobaka. Prate gide potisma para. Je gaat er spijt van hebben. Next no epi. No one Haitian, no one pandit. Ne ep na mi jaso. Mi sap sami abi. En mi sap sami cha. Boom furu von ko sukude. Dus paras man ofrede. Para libada pe. A para bigi bonda pe. Usap oversot bom metaki. Usap oversot slafu bom metaki. Kardes mafu kong. Maar men des mas no ka para mensen. Met tego no.
Patrick Kelsenhuis. Je golo no de oppositie. Oppo je mofo. In DNA no. En if je moest gwe, me e power me ki gwe. No man no kan carry overloper, mo tegi gewoon no tide. No a man no kan carry overloper. If him abra boy. De man disi. De ben sak yuk ba. Omdat de man si. Tak you tranga mi boy. Want u join you me kitang. Want be abra. Dat mi sak voor you. Be ana mi horu. Amina me mangi zekerheid na een aantal partijen. Maar mo tegi uti de Patrick. Nanga nef tata. Nanga de paramang. Denki buera mi papa. Denki buera bas. Mi brada. Mi blaka brada. You nom libatori disso. Want is mij luku you. Ide de luku mevrouw Friedsam. Zij poer udu na de sanati. Sano dit is gedragen. De luku you. Patrick Kelsenhuis met takangelijk brada. Isa tak we tak dipitok. Matide mo teyu ja. Mek alas ma sabi gron tapu sabi. No mek parasma kri na itapu boy. Ja. Mensen dan watapu. Watapu. Baramau de, welkom. Dus mensen, una libasan zo. En we lukken saip samoro fara. Als het goed is, ben ik woensdag terug. En van natuur ma krakti. En dan ude. Prettige weekend. Uteke rustig. En uwakaboom. Ciao, ciao. Modra mooi poko juno. Ja, toma.